netimva choona kuchokera kuboma ndi ife timadalira kwambiri kupezeka kwanu kuti nthawi ina nanga ku Malawi kuno mugwiritsa ntchito maiti Honorable Minister, one thing about death is that it is a unifying factor. I remember when we had Cyclone Freddy disaster in the southern region, some quarters chose not to take part for whatever reasons. But it appears this time around, despite some trouble or skirmishes here and there, it's like Malawi came together to mourn the Vice President. How satisfied is government on this move towards unity? Ziko mwambili na yankulapo poyambirira kuthokoza napundu yakafusola mbalale kuthokoza Malawi chifukwa cha kubwera pamodzi zaonekera kuti Malawians came together because shock imene tibwererayo every Malawian was shocked kutaya abale athu ochuluka 9 komanso mene mukuphatikizamu amene ndi Vice President wanu mukuphatikizamonso amene anali First Lady wa dziko lanu si chinthu chophweka ndi aliyense anali in a state of shock. Chimene chimafunika nthawi imeneja nchokuti anthu muimbe limodzi ndipo nthawi zina mmayima nawo chifukwa choti zakukhudzani wina wakale momwe amene wakusiyani koma ngati Malawi tonse tinafunika timve pempho la President ndi kuima limodzi ndiye kuthokoza kuja ndikoyamikira ndithu kuti Malawi tinaima limodzi analipo Malawi amene akafika nawo mpaka nakuja kokayang'ana nawo ndege wakumadziwa ndithu kuti ndege imauluka mtunda wautali komanso mwaliwiro kwambiri koma anthu kumaganiza beda akhoza kuyenda wapansi kupita ukasaka muchire muja kunyamula tochi kumagaza kuti mwina make ndiona pena pake china chingatondolere njira kunali kuonetsa kudzipereka kwambiri chimenechi ndicho kuti a President akuthokoza nde nchifukwa tinapereka uthenga othokoza komanso inunso amene mwagwira ntchito imeneyi ineyo anthu amene atisiya mu ndege imeneja panali anthu okwana 4 amene ndinenda nawo limodzi nda Vice President kupita ku Korea ndipo tsiku limene timasiyana nda Vice President namalizia osiyana nawo ndineyo ndiye pali chithunzi I will share with you chimene anatijambula pa galimotopo ojambula ndi mwana ngati namona ya he's here amana jambula chithunzi chimenecho ojo today mukachitulutsa chonchi pali munthu mmodzi amene watsala ali moyo, that's myself. Anthu ena onsewo Patricia Shanil ali pa chithunzipo Kapena ali pa chithunzipo Alapken ali pa chithunzipo Vivi ali pa chithunzipo, all of them are gone. Then you can imagine kuti chithunzi cha mtundu ngati umene uchingakupangitseni kuti mulephere kukhala nawo mukulira kumene koko. Inali nthawi yovuta kwambiri imene ngati Malawi we have mourned, we have lost. So chilali chinthu chabwino chokuti tonse tibwere pamodzi ndi kugwirana manja. Kodi ndi anthu angati amene akhudzike nawo mukafukufuku amene magulu onse aja akupanga operate under malamulo awo. Mwachitsanzo Malawi Defense Force ili ndi the MDF Act imene ikuwawuzanso kuti nthawi imene mmodzi apezeke kuti mwina ndege yanu yachita ngozi mudzafufuza mwantundu wanji mudzapanga involve ndani ndi chifukwa nkhale iwo aja anafotokoza kuti malamulo awo aja akuwalolezanso kuti mukhoza kubweretsamo munthu wa wina amene si msilikali. You can bring in a civilian. Malamulo akwaloleza zimenezo. Chimodzimodzi Civil Aviation Authority ikuvomerezanso malamulo mwawo kuti mukhoza kukhazikitsa kafukufuku ameneyonso akuapatsanso mpata kuti mukhoza kupezanso ena amene samu Civil Aviation Authority amene akhoza kubwera munthu kudzathandizanso kafukufuku wawo. Apa President anazota kufuna wa independent ujanso tingopeza malamulo kuti malamulo akutipatsa mpata patipo kuti kodi kafukufukuyu anthu a independent akhoza kubwera bwanji kudzathandiza pa ngozi imene yatigwera mdziko malinga ndi mmene zinthu zilili pano. So malamulo apezeka
malamulo amene atifotokozera kuti anthu amene angakhale okhudzika nawo mukafukufuku ameneyo akhale anthu angati. Malo amene panachitikira ngozi imeneyi kuyambira tsiku limeneyi kukhala asilikali mpaka panopo, chifukwa chakuti kafukufuku wina aliyense akufotokozera ndithu kuti payenera kusungika pamalopo kuti zimene angafuna kuti akazipeze akhoza makazipeza mosavuta. Atsogoleri nawa ayamba kale kufikapo mwina kuti akhoza kugwira ntchito zawo zina, koma pamalo pakhalapo osungikabe chifukwa chakuti ma investigations iyo apanga involve magulu osiyanasiyana, ndi kuti onsewo akapeze zofunikira zonse zimene akhoza kugwiritsa ntchito panga fufuku wawo zilipo. Kodi nkhani za kuyeza kumene ayeza matupi aja atiuza kuti kwapezeka zotani? Tinafotokozera kuti apolisi ngozi ina iliyonse pakatayika miyoyo ya wanthu ndi malamulo awo kana ndi ngozi yapansewu amenera kufufuzabe, amenera kuyezabe matupi aja. Zimene zija amayeza kuti iwowo azisunge m'marekodzi mwawo kapena kuti agawane ndi akubanja amene akhoza kufuna zotsatira zimenezo. Kotero funso limene lili zotsatira zimenezi oyenera kulandira moyambirira ndi aine akubanja, ndi aine akubanja aja zikawakomera kuti agawane ndi anthu ena akhoza kupanga zimenezo. Mwakumbukiranso kuti kufufuza kumene anadzanena akumabanja kuoneka kuti tikufuna okuti afufuze amene sakugwira ntchito kuboma, kusonyeza kuti amadziwa ndithu kuti akubomawo alipo ndipo apanga kafukufuku, koma ife tikufuna kafukufuku amene apangidwe ndi amene sakuboma. Ndi a president analoleza tizichitike zimenezo, tilipira zinthu zonsezo, koma zotsatira zija chifukwa nkhale poyambirirapo amakasayinira ndiwo abalewo tikufuna motifufuzire, ndi abalewo onso amapatsidwa zotsatirazo ndiwo. Mene achitikira ngozi pamakhala zinthu zoopsa zambiri, kotero kuti lero tibwere ndikumanena zokuti zotsatira zija ndizi aini akasananene zoti ziperekeni ku dziko chimenecho sitingachipange. Kodi akuti kumaliro kunali ndale, tinanena kunena zokuti nthawi inoyo yolira palibe amene akhoza kuoneka wandale odziwa chifukwa chakuti wapanga ndale pamaliro. Koma tinaona kuti ife ngati boma tilemekeze mzimu wawo. Kuboma chokera mu komiti imene ali pano zizochitika, so amene sali m'Malawi akhoza masekerera kuti ati kuyika nkhata basi pwa m'manja chifukwa mwina maliro amene usali kwanu timaoneka kuti zophweka ifoti sidzili kwanu.